Ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr, şarê Zazon, ma bi xêr. Yona şond û şeme, yona şemo bi zonê Zazakî, yona şemo aşmê payîzê didin. Şima rê ma bi xêr. Şima se kenî? Silametî, kêf, hal û wezîyeto ke şima tede sinî vîyereno, sinî ravîyereno, sinî şina? Gel şarê ma, şarê ma o qedirgiran, şar û delal. Şarê koyonê berzon, şarê awa zilal. Şarê koyonê berzon, şarê koyonê berzon û şarê awa zilal. Şaro ku sê awê Munzur, sê çimonê awê Munzur, şaro kihon, şaro verîn. Şima se kenî? Silametî, kêf û halo ke şima tede, wezîyeto ke şima hê tede sinî vîyereno, sinî ravîyereno? Gel şar ma, sinî ge mi serê program de cuwa ra nuşt, mi vaw kî xwu persên. Ey dima zî mi dewam ci nuşt, mi vaw kî heton Zazay xwu ra mevacî ma Zazay, gelo Zaza beno Zaza? Hetonêk Zazay xwu ra mevacî ma Zazay mustakîl, sîyasetê Zazon beno sîyasetê Zazon? Inî person her merdim ma, her çênay ma, her xortê ma, her merdimo ma o ku zonê xwu, zonê Xizirî, zonê Zazakî ra hes keno, vano ku zonê dakilê mi, zonê maa mi, zonê tarîxê mi, zonê kulturê mi, zonê îtîqatê mi gereke bicîyo, gereke bicîyo, o merdim gereka sifte vajo ki ez Zaza wa. Sifte eger ki nasnamê xwu qewul bikiro, o wextî dest pê keno zonê xwu ra hes keno. O wextî dest pê keno îtîqatê xwu ra newi ra ardoxî keno. O wextî hes keno, o wextî wazeno hem şarê Gimgim ra hes bikiro, hem şarê Xarpêt ra hes bikiro, hem şarê Çolîg ra hes bikiro, hem şarê Sûkê Swêrek ra hes bikiro, hem şarê Çermûg ra hes bikiro, hem şarê ma vacî kî welatê ma Zazaîstan kom ca beno, kom kuçe di beno, kom dew di beno, kom bajar di, kom şaristan di beno, eyn ra hes bikiro, dest pê ken, hes keno. Heskerdiş jo çîyo ku zaf ercîyayo, yo çîyo ku zaf qedirgiran o. Yanî însanîyet, mordimetî bi heskerdiş ra ancax pîya cuyeyîşê xwu, tarîxê xwu dewam kena. Tenê bi kiştiş, tenê bi înkarkerdiş, tenê bi nehesibneyîşê însan, însan çi wextî zî nê xwu niresnenê însanîyet. Merdim bi ki seba ku xwu însan û merdim û însanîyet bisirasno, gereka siftê xwu bisirasno. Merdim siftê eger xwu sirasna, şêligê xwu sirasna, tarîxê xwu nas kerd û sirasna, ew merdim ra jo merdimo ku welatperwer, jo merdimo ki ercîyaye, jo merdimo ki xoser, jo merdimo ki aqil û pak û zelal veceno. Eger ona nêbo ki, yanî ini mêzgê ma esto, mêzgê ma. Mêzgê ma 1500 serro şarê bînon şito. 1500 serro ma Zazê ra bîyê dûr. 1500 serro ma Zazakî ra bîyê dûr. 1500 ra nat, 1500 serra nat, ma gam gam, vînca vînca, wirde wirde xo ra kotî dûr, ma tarîxê xo ra kotî dûr, ma kulturê xo ra kotî dûr, ma îtîqatê xo ra kotî dûr, ma vînca vînca, gam gam, çekû çekû, buest buest, ma se bîyê, ma bîyê xerîbê xo. Ma xo ra kotî dûr 1500 serr o, ma xo ra bîyê xerîb 1500 serr o. Eger ma enê famî mekiri, ma tarîxê xo, zonê xo, ma ça ra amê, îtîqatê ma çi bo, kulturê ma çi bo, ma xo neşkenê bisirasnir. No semeda şima kî wendo, mi serê ini program de mi nuşto, mi vatî, sifte xo pers ke. Sifte pers xo bikir. Û mi dewamê ci de nuşto, mi vato se? Mi vato eger Zaza xo ra mevajî ez Zaza wa, nî eşkeno zonê xo ra hes bikiro, nî eşkeno zonê xo biqedino, nî eşkeno sîyasetê Zazanê xo ser biyaro pêhet û rakiro, rêyer kiro û pêhet ko, têgêro, pîya bibo quwet. Dêmage ma se kirê gereke, ma sifte cewhêr xo, ma sifte orjîn xo, ma sifte xo bisirasnir ki şarê ma bisirasnir, ma hesab bikirê. Eger ma sifte xo mesirasnir, tarîxê xo mesirasnir, şarê xo mesirasnir û ma Ezirgan ra bîg Dêrsim, ija ra bîg Koçgirî, Sêwas, Xarpêt, Çolîg, Diyarbek, uca ra bî Çermûg, Sîwerek, Hanî, Pîran. Ma neşkenê hes bikirê miletê xo ra, ma neşkenê xo ser bê, ma neşkenê zonê xo biqedin û ma neşkenê jî sîyasetê de ser bikurin. No semeda, yanî çîyo ki zaf û muhîm û pîl çi yo, sifte gereka ma xo bisirasnê, ma xo eşkera vatê xo vacê biyarê serê zon, dim ra zî ki şaro bîn ma bisirasnir. Eger ki ma xo sirasna, ma zonê xo sirasna, ma welatê xo hes kenî, aw wext ma şarê xo pêrû pîya ona virarê xo kenî a, heskerdişê xo kenî pîl, kenî sey koyê Munzur pîl, kenî sey koyê Sipî pîl, kenî sey koyê Qurcî pîl. Ma heskerdê xo eger kî kerdo gird, kerdo pîl sey ko Qurcî, sey ko Sipî, sey koyê Munzur, aw wextî ma sey çemê Munzur û benî zilal, benî pak. Ma xo awê Muradî de şuenî. Ma mezgê xo awê Muradî gereka bisiro. Mezgê xo awê Dîcle de bisiro. Ma gereka xo pers kiro, qey in mezgê ma kom tarîx ra dest pê kerdo ma ra bûyo dûr? In mezgê ma bû mezgê kom? Aw mezgê ma gu eyî tên fikir çînayê. Eyî tedê ma kerdê xerîb. Ma gereka biwon, bigêr, bigêr, ma sifte aw mezgê xo de yo pakkerdiş bikirê. Şima zan hala bînî ez program de hazir bîm, seba ey semedî kî xatirî şima. Qey xatirî şima, şarê ma, mi xo şit, mi xo rut, mi xo kerdi pak, mi xo ardi pîyeser. Û ser sora hetonê inka ez ewro çi qise bikir şarê ma rê, çi mesajî bidirê, xo kero hadire. Eka eger ki merdim xo pak mekiro, xo hedre mekiro, fikir xo, mezgî xo zelal mekiro, eşkeno vaco ez Zaza ya, eşkeno zonê Zazakî ra hes bikiro, eşkeno zonê Zazakî binuso û biwano, eşkeno miletê Zazan ra hes bikiro yo bi yo, yo bi yo. Ez dihana xwerî şina. Eşkera vona, merdimo samîmî eşkera nêbise, neşken miletê Zazonî biyar pîyet. Ma 1500 serra nat xo ra bîyê dûr, xo ra bîyê xerîb. Ma gi bî Ereb, ma gi bî Faris, ma gi bî Kird, ma gi bî Kurd, ma gi bî Kirmanc û ma gi bî Tirk. Ey ra zî ma von, la qey ma ona bî firk, yanî bî ona Ferq şima zon çî bî cîya yanî, bî cîya ra bî dûr. Ma qey ona bî têna yanî, bî qewet mend. Ma qey ona bî ferq, ma neşkenî inî fam bikir yanî. No semeda eg zivana 1500 serra nat ma xo ra bî xerîb û ma vînca vînca, çekû çekû, rupel rupel, kitab kitab bî şar. Ma kitabon şar ra bî pîl. Ma çekuyon şar ra bî pîl. Ma waz şar ra bî pîl. Ma xebatê şar ra bî pîl. Ma xo ra bî dûr, bî xerîb, êr ma hey cêser nikên. Ma êr hey pîye sare nikên. Ma tey von ma Zazay Kirdî, ma tey von ma Zazay Xoserî, ma tey von ma Zazay Tirkî. Welhesil û kelam ma Zazay her çîyê, ama ma Zazay xo nîyê. Çi semeda? 1500 serra nato ma çekû çekû, rupel rupel, pel pel, timi bîyê şar, ma şar wendo, ma tarîxê şar wendo, ma ziwanê şar wendo, ma îbadetê şar wendo, ma xo ra kotê dûr. Inê ma gerek eşkera vacir. Eşkera ma vacir kî miletê ma sifte çi semedo ma nî hal de, qey çi ma xo ra hes nikê, qey çi ma zonê xo ra hes nikê, qey çi ma tim semêd nasnamê şara xo onî sêr zon, xo donî naskerdiş, xo donî sirasneyîş. O wextî heqetenê zî kî eger ma xo pê nasnamê şinasneyê şarê bîn, tarîxê şarê bîn îfade bikirî kî ma xo xo nibên, ma neşkên zonê xo zî biqeynê, ma neşkên sîyasetê xo zî biyaro pîyeser, tanzîm bikir, xoser bikir. Sîyaseto xoser, zono xoser, mileta xoser, ancax, ancax û ancax xoser fikir û azad, ardoxîya azad, tarîxo şar ma ra vato ew nîyê. Tarîxo ma etya kerron de, kuçon de, kueyon de û mîyon tarîxê çekuyonê şarê bînan de watono ma ona sey yo xet, têne sey yo xet. Ma beşkê mon ey tarîxê şarê bînan de xo vînerê, ew wext de ma benê xoser, ew wext de ma xo xoser nas kenê, sirasnenê, ma ew wext de eşkenê hem miletê xo zonê xo bide pê heskerdiş kî ey zonê ma qise bikirî, hem ez ma eşkenî sîyasetê xo biyaro pîyeserik û beşkî sîyaset bikirî. Eka şima zonê alwazên ercîyayên, ma tim û tim von, xoserbeyîşê şarê Zazon dîaspora Ewropa de dest pê kerd. Çi semedo? Ma re rey vonî, ya ma Zazayê hêtî Erebon ra, ca ca hêtî Farson ra, ca ca hêtî Tirkon ra û ca ca Tirkon û Kurdon pîya ra ma timî perney, perney welatê ma ra Dêlim ra bigîr hetonî ma vajî verî Bexdad, uca ra bigîrî, bi vey dewletê ma kerda vila, uca ra ma hamê hetonî sukê, komca vonê, hêtî Botan ser, uca ra ma perney ra 500 serra ver, 700, 800 serra ver, inî sukonêk ez nameyê yin vona, sey Cîzra, inî zerronê xêj Zazon kom milet bî? Çi milet çinye bî? Zazay nî pîyer bajarê Zazon ê. Ina coğrafya pîyerê Zazaîstan a. Ma peyder pê, pê îtîqatê şarê bînan, ma uca ra, uca ra, itya ra, uca ra fetilney, fetilney, fetilney. En pênî di zî 1510 de Şêx Îdrîs û Bîtlîs Yavuz Sultanî zî hona newi ra quwetê xo kerd yo. Sifte hotey 5000 însan ma ra kiştî, ma reyna zî perne hêt koyona, û ma ini pêr koydî, ew pêr koydî, kulturo newi, kulturê ko eyin zeliqna ma ya, ma pê ey kultura cuyey, hayê ma yo bînî çinêb, ini pêr koy, ew pêr koy de xeberê xo çinêb, ma dinya ra bî tarî, vernî ma guret diyes kerdi, diyes. Vernî ma aqil ma de, vernî aqil ma de diyes û pîl na ru, diyes û zixm na ru, diyes diyesê ma nîyeb, zîft yo diyes ib. Ew diyes dinya ma ri kerib tarî, ma nî medenîyet sirasna, ma nî şaristanê sirasna, ma nî edebîyat sirasna, ma nî senat sirasna, Ma gerek qebul bikerî, ma cahîl verdey semêd xwu ya. Ma bî cahîlê eynon, cuwa pê zî ma bî destirmayê eynon. Ma inîn eşkera mekerê, ma inîn mevajêrê zî. Hes bik wa yo ruej emir ma bib. Hes kenê wa yo ruej inî vatonê xwu, vatonê ma vajêr. Kom per ben wa bib, wa biyerê pê gueşê ma yanî wa ma bimirê, ma pê se kenî ya ma na dinya. Eger ke ma na dinya ponc perê nikenî. Eger ke ma na dinya pê zon xwu ya, pê îtîqat xwu ya, semê serbestîyê miletê xwu ya, qalonê vatonê raşton von, ardoxîyê ke itya ra ija ra yo çekû anî, xwu sirasnenê, uca de ma inî onî sêr zon. Tirkî ma kişto, Kurdî ma kişto, Ereb û Farsî ma kişto, nîyo zî Îngiliz û Alman ma kişto. Çi ferq kiştiş çin o ki, kiştiş kiştiş o. Komo ma kişto zî, ma kişeno, ma bêweher cengê ma, cengdekê ma binate de mendo temiz o tim. Tarîx ra heto nikeyê nîyo, ma tim binate de mendî. Kalkanê ma enke mezelê ên belî nûsê, pîyer derdî ma inîyo. Kalkanê ma heto enke ger zaf kalikê ma, pîrê ma, bapîrê ma, dayê ma, dakilê ma, mezelê eynî dîyarî nîyo, quçê ci nîya, nîşanê ci nîyo se, pîyer û sebebê xwu ino. Ma gereka inê eşkera vajî. Na dima şima zon kî dîaspora Ewropa de eger kî Zazayê xwu sirasna, sey kî kultur, senat, abo tera tîya yo bi yo dergî estî ya, ha. Zaza Press. Dergî tîya yo bi yo estî. Ha. Serbestîye. Mîrza. Kirmaşkan. Eke tîya ez hetonê yo saet bimare inî kitabo dergî, yanî pêserok mi het est. Inê Zazayî xwuser dîaspora Ewropa ra weton dest pê kerdî, zaf zehmetê dî, zaf lepatî werdî, zaf gerre bîyê, zaf kerî teng. Û ey ra pê hetonê ke 40 serr yo keda pîl esta. Yo keda girda ercîyayî esta. Kedê kom esta, kedê Ebubekir esta, kedê Zilfî Selcan esta, kedê Gaxan Çar esta. Ina keda him îlmî him kulturî dest pê kerd amê, kedê Zazay Press esta, kedê Koyê Berz esta, kedê ma pîrûnê pîya esta, kedê miletê ma esta, kedê maya ma esta. Eger ma Zaza mardêne dinya, dîaspora de zî ma xwu kefş nêkerdên Zaza. Yanî kedê tarîxê ma nêkard esta. Eka ina ked, ma wazên kî sey sîyaset tanzîm bikirê, 40 serr o tey bestîyayê pistinê ma, yexayê ma, ma tepşenî vonê ti ez a. Yew bira mi, yexayê mi vera de ez tu nîya, ez ez a. Von nê, ona dahana kên teng. Von ti ti nî, von ti ez a. Yaw cîran, ca verdir, ez a ez, ez xwu ya, ez Zaza û xwuser a. Nê, yona binê ona îşlîg ma kên teng, qirikê ma ona gên, fatisnên, von bo tira ti mevaj ez tirk a, nîyoz ez kurd a, von ez tu fatisnen. No semeda nuşteyo ku mi ser nî program de nuşto, her kes wa reyna bifikiro. Sifte pers xwu bikir, ez kom a? Û dim ra qey ma nîyenê pêser, qey ma yewbîno ra hes nikên, qey ma welatperwer û xas nî, no semeda zî kî ma gereke xwu persir. Qey sîyasetê ma serkotiş nîyo? Ma têne barê yo di heb însanan kir, ma vaj inî însan serkotî nî. Ma ew çax honcî zelal nivînin inê keykerdiş û ma Zazon serê bîyo, ma neşkên zelal vînirê yanî. Pekî cuwa pê se bi, qey 40 serr o? Çunkî cuwa ver ma pernebî kuyon, paştanê kuyon. Ma Zazayê raşta raşt deşton ra kêr dûr, bajaran ra kêr dûr. Êgî ma bajaron mêndî, deşton mêndî, ma nîyo xwu kird hesibna, ma nîyo xwu tirk hesibna, ma nîyo xwu îtîqatê dînon bînon hesibna, ma xwu xwu ra bî xerîb. Ma gereka iney rind bizo. 1500 serr o nat ma xwu ra xwu ra bî xerîb. 1500 serr o nat çekû çekû, gom gom, vînca vînca ma ma ra kerdî dûr. Ey ra ma tipîya mên. Hema eger ma sey yo milet hema estî, zonê ma hema esto, honcî honcî qey xatirê mayonê ma esto. Eger hema ma nizon qise kerê, mayonê ma heton 1990 ardo, 91 ardo, tey hema hetonê ewro hey onî. Eger mayê ma nêbîn se, eger honc ey koyê ma nêbîn, ey koyon binê ma paresto. Eger honc ena coğrafyayê ma ra nêbîn ke ma sey miletonê bînon rona bîbî vîn. Mesela 1968 û 70 şima zon hereketê çeponê Tirkîya û hereket min yûnî hereketê netewperestonê Kurdan, çeponê Kurdan, xwu ardo pîyeser, yin ra ma zî mîyon eynon tanzîmî bîyê, ma sifte honc xwu xwu ra bîyê xerîb. Mîyon inê hereketun rind ardoxî bikên, itya Zazay honc xwu ra bîyê dûr. Itya Zazay honc xwu ra bîyê xerîb. Ma vatu, ma mon hereketê Tirkonê ca guret ê çeponê, ma vatu ma sifte, eger ma persê vatî ti kom ê, mesela yo tespîtê Zulfî Selcan inî kitabê de esto. Vono se, yo pers ra cewab dono, von 1960 ra nat von persênî yo gencê ma yê mektebê, xortê ma o şeno mekteb, von persênî vonê ti çi milet a? Von cewab nêdono. Von vonê ti Tirk î, nîyo Kirmanc î, nîyo Zaza yî. Von cewabê yî se beno, ti zanê? Von cewabê yî vonê ez komünîst a. Ez çi milet ra nîya. Yanî bo ma sebî sifte ma bi destonê xwu, cawo ku îtîqatê xwu, cawo ku kulturê xwu, benê miletê xwu, eygê wendê ma estî ya. Ma şî sifte Marx û Lenîn berdî mon miletê xwu. Tenonê ma zî wendê xwu kerd tamam, sifte şî kom berdo mon miletê ma? Mustafa Kemal berdo mon miletê ma. Tirkê berda mon miletê ma. Tenon iz kulturê Erebon berdo mon miletê ma. Yanî ma se kerdo, kom çi xizmet kerdo, çi kar kerdo, çi cemat beno, çi partî beno wa bibe, sifte ma ma ra kerî dûr. E pekî, Kurdon ser cawo ser Zazon ra tesîrî eynî se kerd? Eyn sifte honc nasnamê xwu zeliqna ma ya. Ma ra va şima Kurd î. Ma ra va ma pîr û pîya Kurd î. Ma ra va zonê ma Kurdî yo. Ma aqil ma, rêbêr ma, roşnabîyerê ma çinê bi kî ma vacêrê, ma herdê ma de vacê yaw, cîron. Ma Kurd î se, ini zon Kurdî kom yo zono? Heqeten ki zon Kurdî kom yo zon? Hanî von Kurdî dîlerî ya. Kom yo zon? Ekey hela ma Zazakî qal kenê mon Kurdon id, vatên Kurdî qal bikir, fom nibe. Ê ma, yanî, heqeten sinî yo key, sinî yo guro. Yanî ti zon xwu qise kên, von ti çî qise bikir. Von ti Kurdî qise bikir, fom niben zon tu. Wextonê ma von ya bira o wext ma cîya yo milet a, von nê ti Kird î. Von zon tu lehço. Ya zon mi lehço se, Kurmoncî lehçî ya, Soranî lehçî ya, Zazakî lehçî ya, Goranî lehçî ya, Kelhorî lehçî ya, Lorî lehçî ya. Ez in bumar, hema ca ver çer heb ke bî 12 heb lehçê. Enî 12 heb lehçê pîyer û pîya sinî bên Kirdî ya? O qidî yo zon dinya de est? Bîrên xwu rê eşkera vajê, ma yê şima înkar kên, şima helnên, kên destirmayê xwu, vajê ona qede eşkera vajê, ma zî heqeten eger kî ma de wijdon, ma de nefs, ma de carmedê nimenda se, ma zî qebul bikir. Tabî şima xwu înkar bikir. Şima ma ra va xwu înkar bikir. Yo zono eger kî bi gilçê darê yo zono bîn, ew gilçê çi wext bi derg budamikê. Çi wext bi derg budamikê. Aw gilçi çi wext bi derg se tira kên. Aw gilçi çi wext bi derg von na darê ma von zaf bîya, gilçeyê bî zêd gên tira kên. Kurd hereketî zaten anuk ma leçon bînon yo bi yo, ey xo ra von leçe ya. Eno yo bi yo tira ken. Tira kerdişo sinîn o. Mesela Zazakî çi cad qurumon yin id, çi siyaset yin id ver nîyo. Qal nibeno, ninusîyeno. Ege nusîyen iz komonê tengon id yanî, grubonê tengon id yanî, qişekon id nusîyeno. Awi zî miletê ma pê namê kurdî ya nusîyeno, miletê ma ege xwu kurd nivînena, pîyer hayê xwu pê çin a. Pîyer alaqadarê pê nibên yanî. Ona wirdi wirdi ena dara gî hot heşt heb gilçê ne pa von inî lehçê ma ya. Wirdi wirdi inî pêrûni pîya sekênî helnênî. O zaten iz eşkera vajêr, ey ambazê ma yê von ma Zazay kirdî. Eyna pê qic yin, eger kî Zazakî xwu vîra bikirse û vacî ma kurdî, belkî Almanî qal bikir, ege Almanya de vaj ma kurdî. Belkî Fransizî qal bikir, çunkî zon xwu kên vîn, vaj ma kurd bî. Yanî kurdeya ku zon xwu tedi kero vîn, ti bên aw qid yew kurd. O zaten ey gî xwu ra von ma lehçeyê kurdî, ey zî kirdê xwu, yanî eger zon yin vîn ib dêrd yin nû, zaten kurmancî yanî kurdê xwu r kên sey yo nasname, kimlik, o qid iz dewam kên yanî. Çi xêm yin iz nû yanî. Xwu ti niyetê yin ez, yanî niyetê yin ra xwu ser yanî, bağımsız, niyetlerine bağımsız. Bu böyle gelişecek yanî. Belê, beno ki eni program de çîyê ke ma onî ser zon, embazê ma yê ercayî zafê ci fom mekir. Çunkî ma Zazayê xo mîyon de hîrê heb lehçê zonê ma esto, namê zonê ma Zazakî yo. Kom lehçe, nî hîrê heb lehçona kom qise bikir se, ay pîyerê zî Zazayê, Zazakî yê yanî, qal kenî. Yanî sey kurdan ma xapînê nîyê. Yanî îşte ti Zazakî qal kerd, fom niben, ti kurdî qal bik, aw xwu de nîyê. Yanî sîyaseten von ti kurdî, hela ti zon qal kên, von zon tu fom niben, von ma r tercume bikir. Aw xwu de nîyê. Xapîneyîş aw xwu de nîyê. Ma Zazayê zimî, yanî Kuzey Zazaları, işte Erzincan, Dersim, Sivas, değil mi? Ma ini per hetonê Varto bigir. Ma yo lehçe uca rê, yo lehçe Çolîg, Xarpêt, Palo, ona bigir hetonê Malatî, ona qe yo lehçe. O lehço bîn iz Sêwreg ra bigir, ona şu hetonê Diyarbek, yona lehçe. Ma miratê xwu hîrê heb lehçe, ini hîrê heb lehçe hela ma qise û qal kenî, ma pêr yo bîno sed ra 99 fom kên hemen hemen, 99. Yanî ma aw qedo kî eger kî ma 40 serro nê, ma 100 serr cuwa verna, 150 serr cuwa verna zonê xwu Zazakî qise bikerdên se, ma inkey ini lehçe û ferqî yo esto, ini ciyabîyayîşê mon ma de est, awiz ke darya bi wi, bib standart yo Zazakî. Sinî Tirkî, Tirkî Îstanbul, Tirkîye bî standart, qise qalo yin bî standart, eke Zazakî xwu mon bî yo standart. Eke hereket kurdon sekên, Soran rona xwu ardo pîyeser, Soranî û Kurmancî kên standart zon kurdî û ey bîniz von, şima zî von wirdi wirdi helyenî, benî no ben Soran, no ben Kurmanc, von şima kurdî yanî. Welhasil. Embazê şima xêr ameyê. Ben şimdi bir kısımda bu programın bir kısmını da Türkçe yapayım. Zazaca'ya hakim olmayan, gerek şimdi izleyiciler arasında, gerek daha sonra programı izleyecek olan çok kıymetli Zaza yurtseverleri, Türkçe bilenler için daha böyle anlaşılır olması için Türkçe çevireyim ama şu da bir gerçek, Zazalar artık yani herkesin dilini biliyor, kendi dilini unutmuş bir halktır. O yüzden herhalde bazen icap eder ki Almanca programları da açmam lazım. Yani bilsem ki sırf Alman dilini unutmuş, Almanca bilen gençlerimiz var. Özür dilerim. Telefon düştü. Onlara yönelik Almanca programlar da yaparım. Yani Almanca'ya da hakimim. En azından meramı anlatırken, siyasi meramı anlatırken Zazalarla ilgili kesinlikle o Almanya'da büyümüş, ana dilini yitirmiş genç nesiller beni anlayacak kadar Zaza meselesini Almanca onlara anlatabilirim. Yani işte ben şart değilim. Başka arkadaşlar daha Almanya'da okumuş, işte Hakkı Çimen gibi hocalarımız vardır. Haydar Bagi vardır. Yani Zazalar Almanya'da çok, çok çok Zaza var ve yurtsever Zaza çok çok fazla var. Yıllardır, 40 yıldır Zaza dili, kültürü, edebiyatı için çalışan çok değerli, kıymetli hocalarımız var. Mesela dil bilimcimiz Mesut Asmin Keskin var. Dil bilimcimiz şey, Yaşar Aratemur var. Yani var da var. Almanca, yani Almanya'da asimile olmuş Zaza kitlesine, onların çocuklarına Almanca Zaza meselesini anlatıp, tarihini anlatıp onları aydınlatmak gerekirse hocalarımız çok fazla vardır. O yüzden hani bana düşmemiş tabii ki. Ama icap ederse Almancayı da konuşur, anlatırız. Zaza meselesini, tarihini, siyasetini vesaire. Kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş gelmişsiniz. Önce ben bir isimlerinizi bir bakayım. Kimler vardır? Ondan sonra devam edelim. Mehmet Hanfi Kaya, hoş gelmişsiniz efendim. Turgay Kartal, buradan Elazığ'a, Terahtun Harpet, selam û kelam, Elazığ. Senin şahsına Elazığ halkımızın hepsini selamlıyorum. Re cemdiyeno ana çi. Murat Nazlı, hoş gelmişsiniz. Deniz Aytar, hoş gelmişsiniz. Yüksel Batı Bey, hoş gelmişsiniz. Cuma Karaaslan Hoca, Hoca Erciye. Cuma Karaaslan biliyorsunuz, Bingöl'de yani bir sivil inisiyatifin liderliğini yapıyor. Özellikle doğa, coğrafyamızla ilgili gerçekten büyük bir sorumlulukla, büyük bir çalışmanın içinde. Cuma Karaaslan Hocam, hoş gelmişsiniz. Bu arada Nevzat Kılıç Dezapar, hoş gelmişsiniz. Cumali Kahraman şairlerimizden, Zaza yurtseveri Cumali Kahraman, hoş gelmişsiniz efendim. Yunus Öztaş Bingöl, hoş gelmişsiniz efendim. Abdullah Çiçek, Almanya'dan hoş gelmişsiniz. İsa Polat, hoş gelmişsiniz. Nusrettin Çeliktaş mı? Geçti, okuyamadım. Hoş gelmişsiniz. Azime Başhan nereden izliyor, nerelidir bilmiyorum ama takipçilerimden biridir. Hoş gelmişsiniz. Yılmaz Kanat Hoca hem Zaza siyasetiyle ilgili hem dili, kültürüyle ilgili büyük çabalar içindedir. Hoş gelmişsiniz. İsmail Apohan, bira hoş gelmişsiniz. Zaza Şanlı bu 40 yıl evvel Zazaların diasporadaki örgütlenmesinin öncülerinden, en azından o dönemki kadrolarından biridir. Zaza Şanlı, hoş gelmişsiniz Deza. Evet, başka kim vardı? Kim var, kim var, kim var? Yunus Öztaş ne diyor? Esselamun aleyküm, hayırlı akşamlar diliyorum değerli başkanım. Aleyküm selam, hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Dostum, nerelisin? Zazaca konuştuğum bölümde Zazaca anladınız mı? Bilmiyorum. Ben kimsenin başkanı değil, ancak halkımın hizmetkarı olabilirsem ne mutlu bana. O anlamda onu söyleyeyim. Başka yorumlar kim vardı? Bir yorum daha var. Yorumlar böyle telefonda erken kaçıyor. Kim vardı? He, Murat Nazlı ne diyor? Macir bira, ez jî vona ti biwon, ez Murat zî ma, ama bak işte geçiyor ha Deza. Yani yerinde sabit olmuyor. Böyle bir yorum oldu mu hemen o diğer yorumu tam okumaya başlarken yukarı kaçıyor yani. O yüzden gerçekten uzun yorumları okuyamıyorum. Dur böyle biraz ekranda bırakabilirsem. Macir bira, ez jî vona ti biwon, ez Murat Nazlı, Mahmud Alewi, Mahmud Ali, laj Emro, Emir, lajê Elî wo, Elî lajê Şemdîn o, Şemdîn lajê Dewza wo, Dewza lajê Yusuf o, Yusuf lajê kom o, o yine geçti. Murat Nazlı, deza kamera içe isteyenleriniz kamera gönderebilir. Sizi kamerayla daha iyi bir diyalog olur, onu söyleyeyim. Muzaffer Yılmaz, o yüzden bak şimdi yine yorum geçti, üste geçti, tam okuyamadım. Kamera gönderebilirsiniz. Muzaffer izliyor, hoş gelmişsiniz Muzaffer Bey. Nereden izliyorsunuz? Zazaca biliyor musunuz? Girişte Zazaca konuşmamı yaptım. İnşallah anlıyoruz. Zaza Press, hocam hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Azime Başan, şewê şima weş bo, weş ib. Azime Başan, şewê tu weş ib, ti şarê kotî ya, kom ra ma rê, kom ca ra ma rê nusena, ti eskena ma rê binusir. Jo çeku ma bizonê. Şimdi arkadaşlar, kamera gönderen olursa kamerayı alırım. İsterim ki birlikte tartışalım. İsterim ki birlikte kendi meselelerimizi tartışalım. Evet, şimdi ben bu yayının başlığında ne yazmışım? Misafirim var, başka yayında inşallah katılırım. He, Murat Nazlı diyor ki misafirim var, başka yayına katılırım inşallah. Misafirlerine saygılar, sevgiler. Çok selamlarımı söyle. Efendim, bir de Murat Nazlı, memleket nerede? Belki söylemişsin, hani unutuyoruz. Yani insanız sonuçta, beşeriz. Nereden katılıyorsun? Nereden takip ediyorsun bizi? Nerelisin deza? Yazdığın Zazaca'ya göre merkez Zazalarındansın. Onu anlayabildim, bilmiyorum. İki cümleyle yazabilirsiniz. Şimdi ben bu yayının başında ne dedim? Dedim önce atalarımın isimlerini yazmıştı. Ne güzel. Yani memleket nere deza. Şimdi yayın başında ne demiştim? Önce kendinize sorun. Zaza siyaseti, Zaza dili bugün bu haldeyse önce Zaza yurtseverleri kendine bu soruyu sormalı. Niye böyledir? Dolayısıyla bu soruya sağlıklı bir cevap verdiğimiz zaman, ne dedim ben Zazaca bölümünde? Biz aslında 1500 yıldan bu yana kendimize yabancılaşmışız adım adım. Bingöl gençlisin. Tamam. Sen Bingöl'den mi bizi takip ediyorsun? Biz 1500 yıldan bu yana aslında adım adım, satır satır, kitap kitap, böyle medrese medrese, velhasıl adına ne derseniz deyin, yavaş yavaş kendimizden zaten uzaklaşmışız. Dolayısıyla Zaza asimilasyonu, Zaza tarihi, yani neredeyse geçmişi aslında 1500 yıllara gider. O yüzden biz Deylim'den, işte Bağdat sınırlarında Zaza devletlerinden Büveyh Devleti daha sonra yıkıldıktan sonra işte bugünkü Botan coğrafyası, Zagros coğrafyası bir Zaza coğrafyası olarak gelişir. Zazalar işte Dicle, Fırat Nehri'ni takip eder, gelir. Sürekli Zazalar gerçekten su kenarlarında, yani aslında insanlık tarihi böyle gelişir. Yani insanoğlu geçmişte işte ilkel komünel toplumda ne yapar? Barınma yerlerini, su kenarlarını seçer, çeşme başlarını seçer. Çünkü su hayattır, temizliktir. Dolayısıyla Zazalar da Dicle Fırat havzasına kendine yurt edinmişler. Ama peyderpey ya Araplar ya Farslar, zaman zaman Kürtlerle işbirliğinde olan diğerleri Zazaları böyle sürdüre, süre, süre, süre gelmişiz. En sonunda 1512'de Yavuz Sultan Selim Şêx İdrîsî Bitlîs'te 12 maddelik bir anlaşmadan sonra, ilk yaptıkları anlaşmadan sonraki 12 maddelik anlaşmadan sonra, o anlaşmada ne var? İlk kez o anlaşmada resmi olarak Kürdistan'ın ismi çıkıyor. Kürdistan o zaman coğrafi olarak şu an Kürtlerin ta Adana'ya kadar uzattığı harita değil, Botan coğrafyasıdır. Dolayısıyla o anlaşmadan sonra Kürtler Osmanlı'nın o dönem Şêx İdrîsî Bitlîsî Osmanlı'nın zayıflandığını görüyor. Giderek batıda, işte doğuda, hatta işte Mısır'a kadar biliyorsunuz Osmanlılar Suudi Arabistan'a kadar gitmişti. Batıda Viyana kapılarına kadar gitmişlerdi. Oraları yavaş yavaş kaybedince buralarda elde tutmak için yine Kürtlere başvuruyorlar. Zaten bir ittifakları var. Hani çokça bahsediyorlar, 1000 yıllık kardeşliğimiz diyorlar. Bu 1000 yıllık kardeşliğine yeniden bir siyasi ihtiyaç duyuluyor. Zayıf düşen Osmanlı merkez hükümet artık, yani ganimet yok. Artık orayı burayı ele geçir, ganimetleri getir, devleti yönet yok. Artık vergiye ihtiyacı var. İnsan gücüne ihtiyacı var. Ve elde kalan diğer toprakları kaybetmeme stratejisini Yavuz Sultan Selim geliştiriyor. Şeyh İdris-i Bitlis'te yaptığı anlaşmadan sonra ilk eylemleri 75 bin Zaza'yı katletmektir. 75 bin Zaza'yı katletmektir ve Zazaları giderek yurtlarında geçmişte Cizre'den başlayarak ta Büveyh Devleti, Bağdat sınırlarından, Ninova'dan başlayarak getirdikleri böyle giderek daralttılar. Yani bu daraltmada şu an Botan bölgesinde kalan onlarca Zaza aşireti süreç içinde Kürtleşti. Yine Güney Kürdistan'da Soran bölge, Soranlarla birlikte kalan Zazaların bir kısmı Kürtleşti. Dolayısıyla böyle, o yüzden bu Zaza tarihini, Zaza yok oluş sürecini 1500 yıllara dayanmaktadır. Ve biz bunu bilince çıkarmasak, Zaza müstakilliğini, müstakil bir halk kimliğini, müstakil bir dil kimliğini bilince çıkarmasak, biz Zaza Birliği'ni yaratamayız. Dolayısıyla Zaza Birliği ancak ve ancak müstakil Zaza kimliğiyle örgütlenebilir. Müstakil Zaza kimliği, müstakil Zaza dili. Yani sen kendini Kürt görürsen Zaza'yı örgütleyebilir misin? Sen kendini Türk görürsen Zaza'yı örgütleyebilir misin? Sen kendini Türk görürsen diline önemsiz görürsün artık. Yani Türk gördüğün yerden sonra ya dilim zaten dil pazar dili değildir, okul dili değildir deyip böyle kendini küçümseyen, Türk gördü mü Türkçe konuşan Zaza bilse ne, Kürt gördü mü Kürtçe konuşan edilgen, pasif, kendini başkasına adamış bir kişilik olarak süreç içinde o bildiğin dilini de sen öldükten sonra bilenler kalmayacak, yok olup gideceğiz yani. Yani o yüzden yani biz geçmişimizi, yok oluş sürecimizi aslında 1500 yıllara dayandırmamız gerektiğini iddia ediyorum. Ve ben bütün okumalarım bana şunu işaret ediyor. Aslında Arap yayılmacılığından bu yana biz Zazalar adım adım kaybetmişiz. Adım adım tarihimizde kendimizden, kimliğimizden, dilimizden yabancılaşmışız. Gelmişiz, gelmişiz, gelmişiz. Kimimiz süreç içinde kendimizi Kırmanc, bazıları işte bir kısmı kendini Kürt. Ondan sonra başka kimlikleri içinde yani analarımızın ve dağlarımızın bize verdiği analarımızın dilimize olan hakimiyetleri, dağlarımızın bizi koruduğu gibi dilimizi bir şekilde korumuş olmasının sına borçluyuz yani. Ama ne oldu? 1960-68'lerinde Türkiye'de öğrenci gençlik ayaklamalarını biliyoruz yani. Ondan sonra gelen 12 Eylül oldu. Burada yeniden bir kesintiye uğrayan Kürt mücadelesi yeniden bir kendini keşfetme oldu. Türk sol hareketleri içinde bir ayrışma oldu. Ve burada Kürtlük yeniden kendini örgütlemeye çalıştı. Çünkü bir geçmiş var. Kürtlük 1000 yıllık bir geçmişi var. Türk-Kürt kardeşliği bu 1000 yıllık içinde hep var olmuştur yani. Yani Osmanlı sürecinde bakarsınız 600-700 yıllık süreç içinde aslında bugün Kürt dilini, edebiyatını ayakta tutan, bu kadar zengin yapan Osmanlı Devleti'dir. Osmanlı Devleti aynı zamanda bir Kürt devletidir yani. Adı Osman olur, bilmem ne olur, çok önemli değil. Ama aynı zamanda bir Kürt devletidir. O yüzden 1000 yıllık kardeşliklerinden bahsediyorlar. Bu 1000 yıllık kardeşlik bizim Cizre'den ta Bağdat sınırlarından, Deylem'den böyle başlayan bir süreç içinde bizi hep böyle birlikte işbirliği içinde tam Mervani döneminde başlamıştı. Mervani devlet döneminde. Bizi sürekli ablukaya almış, asimile etmişler yani. Onlarca Zaza aşireti bu süreç içinde Kürtleşmiş. Biliyoruz Botan'da, Cizre'de, Güney Kürdistan'da Kürtleşmiş yani. Bugün işte gen testlerini kim verseniz, şey, DNA testlerini yapsanız %60 Zaza çıkan insanlarımız var oralarda. Ama bugün artık Zazacayı bilmiyor, asimile olmuş. Yani biz aslında Zazalığımızdan uzaklaşmamız, kimliğimizden uzaklaşmamız, tarihimizden uzaklaşmamızın tarihi 1500 yıllara dayanıyor. Ali Haydar Çatakçin, alwazo ercîyaye, tu xeyr amê. Hesenen Aydın, Hesen deza, tu xeyr amê, tera heton Almanya selam û kilam. Çimo ser. Abdullah Güven, biraw delal, tu xeyr amê, selam û kilam, saro çimo ser amê. İzzettin Güneş, tu xeyr amê, saro çiman ser. Dolayısıyla hani ben bir kısmında Zazaca açıklama yaptığım şeylerin bir özetini de Türkçe yapmak istedim. Yani bizim aslında asimilasyon sürecimiz 1500 yıllara dayanır. 1500 yıldan bu yana adım adım böyle asimile edilmişiz. Onu Zazaca'da ifade ettiğimi, böyle ayrıntılarla daha iyi kendimi ifade ettiğimi düşünüyorum. Ama 60'lardan sonra öğrenci gençlik içinde Kürtler kendi kimliğini yeniden keşfederken, yani işte artık işte hayali bilmem ne Ağrı Dağı'nda betona gömülmüş denilen itiraz 1960-68'lerden sonra bu itiraz gelişti. Kürt yurtsever gençliği içinde onlarca hareket çıktı. Bu süreç içinde Zazalar da kendini Kürt gördü. Bir kısmı, çünkü geçmişte Zazalar adına 1000 yıllık bir şey var, bir örtünme var, bir inkar var, bir yok sayma vardı. Kendini bazı bölgelerde Kürt gören Zazalar bu öğrenci gençlik süreci içinde kimisi sol hareketlere katıldı, kimisi Kürt sol hareketlerine katıldı, kendini Kürt gördü, diğeri de sınıf mücadelesi içine girdi. Kendini Zaza ya da Kürt ifade etti. Ve bunlar süreç içinde biliyorsunuz, coğrafyamıza yeni bir kültürü taşıdılar. Yeni bir kültürü taşıdılar. Yani Zülfü Selcan'ın şu kitabı elime geçti, okuyorum. Değil mi? Ne diyor? Zülfü Selcan Zaza Milli Meselesi hakkında başlıklı bu çalışmada Zülfü Selcan bir örnek veriyor. Diyor ki Dersimli bir öğrenciye sorarlar, "Sen hangi millettesin?" Cevap alamıyor soru sual eden öğretmen. Ve ne diyor? Diyor, bir daha soruyor. "Hangi millettesin?" diyor. Gencin verdiği cevap, "Ben hiçbir milletten değilim, ben komünistim." Şimdi bunu merkez Zazalarda sorduğumuzda, biz kendimiz sorduğumuzda, "Elhamdülillah, ben Müslümanım" diyor. Benim için ırk, dil fark etmez. Bu merkez Zazalar ve güney Zazaların bir kısmı da biliyorsunuz yani Çermuk ve Diyarbakır, Elazığ, bu Alparslan 7. Kolordu'da görevliyken bir dönem öneriyor, raporlar yazıyor devlete. O dönem diyor ki işte biraz Türkleri getirelim işte Muş'a, Elazığ'a, Diyarbakır, Çermuk, ağırlıkta Zazaların olduğu yerlere, Kürtlerin de iç içe karıştığı yerlere yerleştirelim. Bunları daha erken hem eğitim yoluyla hem insanlarımızın diliyle erken asimilasyona tabi tutalım. Şimdi Çermuklu insanlar burada olsa daha iyi anlatırlar. Varsa kamera gönderebilirsiniz. Çermuk, Elazığ, işte Muş'un bazı yerlerinde, Diyarbakır'ın birçok ilçesinde Türkleştirme projesi çerçevesinde Türkleri buraya getirip yerleştiriyorlar. Şimdi bir kısmı da Zaza kendini Türk görüyor. Yani ben Türk'üm diyor. Yani ben Zazayım ama Türk'üm diyor. Diğeri ben Zazayım ama Kürdüm diyor. Diğeri ben Zazayım, dilim falan önemli değil. Bu dünya geçicidir. Ben elhamdülillah Müslümanım diyor. Şimdi bak, bu kadar parçalanmış Zazaları ancak ulusal bilinç, ulusal perspektif, etrafında birlik olabilir. Şimdi ulusal bilinç perspektifi siyaseti etrafında bilimsel yöntemleri esas alan bir siyaset, yöntem, tarz, bu insanları örgütleyemezsek, halkımızı örgütleyemezsek, biz bölge farklılıkları öne çıkaran ya da bölgesinde kendisine memnun, kendi mahallesinden memnun bir Zaza siyaseti, dar bir siyaset ne yapar? Zazaları örgütleyemez. Dolayısıyla ben Zazayım, Kürdüm diyen Zaza o mahallede kalır sürekli. Ben Zazayım, Türk'üm, ülkücüyüm, AKP'ciyim, milli selametçiyim, saadetçiyim diyen Zaza da sürekli orada kalır. Çünkü ona, onun aklına hitap eden oradaki partilerin politikaları vardır. Bunlar da orada kalır. Ben Zazayım ama Kürdüm diyen de gerçekten, yani Zaza siyaseti zayıftır, güçlü değildir. O da ne oluyor? Orada kalır. Yani ben bir önceki programda söylediğim gibi Zaza, bütün Zazaların partileri var. Yani hiçbir Zaza partisiz değil. Ama az sayıda Zaza'nın Zaza partisi var. Şimdi az sayıda Zaza'nın Zaza partisi hangisidir? Ha, şu arkamdaki bayrağı görüyorsunuz ya. Şu tepemdeki yine flamaları görürsünüz. Dezapar'dır. Şimdi Dezapar'ı kabul edelim, etmeyelim. Bir siyaseten başarısız bir 4 yılı geçirdi. Ama Dezapar aynı zamanda Zaza siyasetini adresi olmaya devam etti. Belki sosyal medyadan inmedi. Belki halkla bütünleşemedi. Belki bu siyaset kapsayıcı bir siyaset olmadı. Çünkü siyaset de farklı bir sanattır. Siyaset sanatı okullardan öğrenilmediği için gerçekten de bir de şu da bir gerçek, Dezapar çok eklektik bir partiydi. Yani Dezapar kadroları birbirinden değerli, temiz insanlar bir araya gelmiş ama o kadar Türk ve Kürt egemen yaklaşımların hegemonist yaklaşımlarına maruz kalmış ki Zazalar. Bu Dezapar'da yer alan arkadaşların birçoğu gerçekten maddi olarak kıt imkanlara sahip olan insanlar. Dolayısıyla bu kadro bu sebeplerden dolayı aktif olamadı. Bir nedeni buydu. Yani Dezapar'ın 41 ilde zamanında örgütlenmemesinin temel nedenlerinden hemen hemen bu olmasa da önemli bir nedeniydi. Yani Dezapar'ın siyasi kadrosu, yani o bir avuç kadro bir türlü aktif olamadı. Birincisi o 1500 yıllık süreç, asimilasyon süreci içinde tam istendiğimiz kadarıyla, yani istenen düzeyde bir Zaza yurtseverliği tam gelişmedi. Biraz dar yaklaşım içinde olan insanların etkisi var. Öbür tarafta 1000 yıllık halen kardeşliği devam eden Kürt egemenlerle Türk egemenlerin ortak bir ambargosu vardı. Öbür tarafta kendini Zaza ama Türk gören, AKP'li gören, kendini Zaza ama Milli Selametli gören, kendini Zaza ama Saadet Partili gören, kendini Zaza ama İyi Partili gören, kendini Zaza ama AKP'li gören, kendisi Zaza ama işte MHP'li gören Zazaların bu Dezapar hareketine güç katmadılar, kol kanat olmadılar, yol yordam göstermediler, işlerini kolaylaştırmadılar. Bu partinin ve bu parti marjinal kaldı. Ama bu parti Zazaların halen siyasi partisinin en iddialı, en dürüst, en yurtsever ve en açık adresidir Dezapar. Dolayısıyla biz Zaza yurtsever siyasetinin gelişmesi için olmazsa olmaz siyaseti özgür bireylerin, yurtsever bireylerin eline geçmesi gerektiğini düşünüyoruz. Düşüncede özgür, iradede özgür, dilini konuşurken özgür, halkını anlatırken özgür, tarihini anlatırken özgür, arkadaşlarını kolektivizmi esas alan, bilimin ışığını esas alan, kolektif yol yöntemleri esas alan, birlikte karar alma, birlikte pratik yapma, pratik yapmayı esas alan gerçek anlamda modern bir örgüt, modern bir siyasi parti, gerçek anlamda modern bir siyasi partiye ihtiyacı sudan, ekmekten daha fazla Zaza halkının ihtiyacı var. Dolayısıyla bu ihtiyacı gidermek için halen çok diyoruz ya, birkaç seçim geldi geçti, aktif olamadı. Kongre sürecini halen devam ettiren Dezapar iddialı bir şekilde Zaza siyasetinin adresidir. Zaza siyasetinin adresidir. Dezapar öyle bir sürece geldi ki neredeyse devletin kayyum atacağı noktaya geldi. Ama Dezapar bu 4 yıllık süreç içinde gerçekten Kürt siyasi hareketinin ve Kürt siyasi hareketinin işbirlikçilerin de büyük saldırılarına uğradı. Kürt siyasi hareketinin işbirlikçileri bizi burada orada çekiştirdiler. Bu işbirlikçiler bizi itibarsızlaştırdılar. Bu işbirlikçiler bizim dedikodularımızı yaptılar. Bu işbirlikçiler bizi küçük düşürmek için diğer Zaza insanların gözünde akla gelmeyecek iddialarda bulundular. Arkamızdan dedikodu yaptılar, bizleri çekiştirdiler, itibarsızlaştırmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Dezapar'ın bu durumda olmasının diğer bir tarafı, düzen partilerinde yer alan, sanki Zaza deyince Zaza onun itikadını, onun dinini, onun manevi değerlerini yok sayacak mantığıyla, diyorum ya, önce 1500 yıllık bir beynimizi yıkama var. Yani Zaza orijini beyin yerine ya Kürt orijini beyin, ya Türk orijin, egemen orijin beyin yerleştirilmiş, ya Arap orijin beyin yerleştirilmiş beyinlerimize. Bizi bizden yabancılaştırmışlar. Dolayısıyla biz kendimiz adına yapılan her şeyi sorguladık. Bizim adımıza olan her şeyi sorguladık. Hep acaba. Acaba niye? Niye Zaza? Niye Zaza Derneği? Niye Zaza Bayrağı? Niye Zaza Partisi? Buna ne gerek var? Ya arkadaşım, bir dünyada yaşıyoruz. Başka milletler devlet kurmuş. Başka milletlerin bayrağı var. Başka milletlerin okulları var. Başka milletlerin siyasi partileri var. Başka milletlerin gazeteleri var. Başka milletlerin televizyonları var. Başka milletlerin dergileri var. Radyoları var. Sayayım mı? Daha ne kadar sayalım? Üniversiteleri var. Yani devlet kurumları var. Biz düşmüşüz dilimizi nasıl anayasal güvenceye kavuştururuz diye. Biz düşmüşüz bu yola, gece gündüz çalışıyoruz. Hem çalışıp ekmeğimizi kazanıyoruz, işçiler gibi, emekçi insanlar olarak. Hem bu zamanımızda feragat ederek, varsa çocuğumuza zaman ayırmayarak, yoksa çocuğumuz yoksa gerçekten dünyanın diğer bütün nimetlerinden kendimize sınır çekmişiz, kendimizi sınırlandırmışız. Az bir zamanımızı halkımızın davasına ayıralım diyoruz. Bunu da oradan buradan çekiştirip itibarsızlaştıran büyük bir psikolojik savaşla karşı karşıyaydık bu süreçte. Büyük bir psikolojik savaşla karşı karşıyaydık. 4 yıl Dezapar süreci büyük bir psikolojik savaş, Kürt egemen siyasi anlayışın büyük bir psikolojik savaşı baskısı altındaydık. Yine Türk egemen devlet anlayışının büyük bir ambargosunun altındaydık. Dezapar bu süreçte yaptığı çalışmalar ne bir yerel gazetede doğru dürüst yer aldı, ne bir yerel gazetede doğru dürüst iki satır yazıldı. Orijinaliki gibi, olması gerektiği gibi. Ne bir televizyonda yer verildi, ne Kürt hareketin televizyonlarda pozitif bir haber oldu, ne Türk egemen devlet anlayışı içinde pozitif bir haber, bir cümle olsun geçmedik biz. Dolayısıyla büyük bir ablukaya, Zaza siyaseti büyük bir ablukanın altında halen de devam ediyor. Bu da yetmiyormuş gibi bir de gerçekten Zaza halkıyla Zaza yurtseverliğinde kendini iyicene komple yetiştirmeyen, yetersiz yoldaş, yetersiz arkadaşlık, yetersiz yurtseverlik yaklaşımları, şeklen Zaza, dili Zaza ama beyninde 10 tilkinin gezdiği, dolaştığı, hiçbir tilkinin de kuyruğu birbirine değmediği bazı yaklaşımlar ne oldu? İçeride de Zaza siyasetini meşgul ettiler ve Zaza siyaseti bu 4 yılda maalesef istenen noktaya gelemedi, örgütlenemedi. Ama bu Zaza siyaseti, bu Deza-Par böyle yürekleri mangal gibi, cesur, akılları berrak, Zaza dil ve kimlik müstakilliğinde özgür ama maddi, manevi olarak yalnız bırakılan bir kadro var. Bu kadro dimdik ayaktadır. Bu kadro gece gündüz çalışıyor. Halkımız umudunu kırmasın. Biz her zamankinden daha güçlüyüz. Biz her zamankinden daha fazla umutluyuz. Ve bizim hiç başka bir çaremiz yok. Ya kazanırız ya yok oluruz. Biz düşe kalka yol alırız ve mutlaka kazanırız. Biz bir düşeriz, iki düşeriz, üç düşeriz ama kalktık mı ayağa sağlam kalkarız, iyi kalkarız, halkımıza güven vererek kendimize güvendiğimiz için kalkarız, yol alırız. Biz ezilenler, yok sayılanlar, bir iki kaybederiz ama yeniden ayaklarımızın üstüne dikilir, yol alırız. Bizi inkar edenler kaybetti mi, kökten kaybederler. Onlar bunu biliyor. Kürt siyaseti biliyor ki Zaza aklı, müstakil aklı ayağa kalktı mı desermaları, kadroları azalır. Her yönüyle darbe yiyerler. Bunu çok iyi biliyorlar. O yüzden çok iyi bildikleri için 1000 yıllık geçmiş tarih tecrübeleri var. Onlarla Türk egemen devlet anlayışının. Bunlar Zazaları oradan buradan çekiştirip kendi iç meselelerine meşgul ettirip, meşgul olmak istemeyen bizim gibi insanları da bunun onun eliyle tehdit edip, ölümle bile tehdit edip susturacaklarını zannediyorlarsa dursunlar o yerlerinde. Ellerinden ne geliyorsa yapsınlar. Ama ben Macit Ciron buradayım. Adresim belli, kaldığım ülke belli, yaşadığım şehir belli, çalıştığım iş yerleri belli. Çok kendinize güveniyorsanız, bizi illahim fiziki olarak yok etmek istiyorsanız, telefonumu da birilerinden alabilirsiniz. Buyurun gelin. Yok edin. Elinize ne düşer? Biz, siz çok sakız gibi ağzınıza dolandığınız o slogan var ya, biz oyuz işte. Biz bir gideriz, bin geliriz ama. Çünkü biz bir halkız. Çünkü haklı bir davamız var. Çünkü yok sayılan bir kimliğimiz var. İnkar edilen, lehçe sayılan bir dilimiz var. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bunu şiddetle reddediyoruz. Bırakın yakamızdan düşün. Geçen birkaç programda çağrı yaptım. Tekrar Kürt siyasi aklına çağrı yapıyorum ben. Zazalar müstakil, yurtseverleştikçe sizin yükünüz hafiflenir. Kendinizi kandırmayın. Türkiye'de Zazalar demokratik haklarında isteme hakları vardır. Bunun için güçlenmeleri, siz de güçlenirsiniz. Bu ülkede Laz, Çerkez, Pamak, ve diğer azınlıklar siyasi olarak, kültürel olarak güçlendikçe sizlerin işleri kolay oluyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne de aynı şeyi söylüyoruz. Hükümete de aynı şey, çağrı yapıyoruz. Biz özgür vatandaşlar, özgür bireyler oldukça devlet de güçlü olur. Biz özgür vatandaşlar, özgür halklar, özgür bireyler olarak kendimizi özgürce ifademiz oranda devlet demokratikleşir, zenginleşir, kalıcı olur. Lütfen öyle bizi inkar ederek, dilimizin başkalarının dili, arka perdede, perdenin arkasında başkalarının lehçesini görerek, göstererek, siyaset dönemlerinde, seçim dönemlerinde Zaza kardeşim palavralarıyla, yalanlarıyla bizi oyalamazsınız, kandıramazsınız. Zaza siyasi aklı ayaklanmıştır ve adım adım, adım adım yol alıyor, mesafe alıyor. Bunu size rağmen, devletin inkarcı yaklaşımına rağmen, basının sansür yaklaşımına rağmen Zaza müstakil kimliği, siyaseti her gün, her gece, her an, her nefes aldığımızda biraz daha mesafe alıyor. Bunu bilmenizi isteriz. Biz Türkiye'de Zazalar olarak demokratik, eşitlikçi, tam eşitlikçi vatandaş olmak istiyoruz. Ana dilimizin anayasal güvencesini istiyoruz. Bu bizim aynı zamanda özgür bireyler olarak en temel hakkımızdır. Eğer ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti iddia ettiğiniz gibi demokratik bir cumhuriyetse, demokratik cumhuriyetlerde diğer kimlikler yok sayılamaz. Diğer kimliklerin, diğer dillerin asimilasyonuna göz yumulamaz. Benim ana dilim bugün Almanya'da, bugün İsveç'te, bugün İngiltere'de, Türkiye'nin dışında, Zazaistan dışında, bölge devletlerinde, birçok yerde okulları var artık. Devlet destekli, Alman devleti destekli, İsveç devleti destekli, İngiliz devleti destekli, yani yerel destek, belediyeler, hatta parlamentolar destekli. Artık okulu var, kursları vardır, yayınları vardır, endüstrileri vardır, kurumları vardır. Siz bizi bütün Zazaistan'da yaşayan halkla birlikte asimile etseniz bile diasporadaki Zazalar buna müsaade etmez. Biz buna müsaade etmeyiz. Gelin bize siyasi ambargo uygulayacağınıza, bize maddi ambargolar uygulayacağınıza, bize görsel, işitsel ve yazımsal basından sansürleyeceğinize bizi görün. Biz bu ülkenin en yurtseverleriyiz. Biz bu ülkede demokratik bir ülkeyi arzuluyoruz. Zazasıyla, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Pamayıyla, Afşiniyle bir meclis arzuluyoruz. Bir iki egemen ulusun vekillerinin sürekli birbirlerini suçladığı bir meclis yerine Zaza grubunun mecliste olduğu bir siyaset, bir ülkeyi arzuluyoruz. Ana dilimizin eğitiminin güvencesini istiyor, anayasal güvencesini istiyoruz. Ve bütün dillerin hemen hemen kök dili olan birçok dil bilimcisinin kabul ettiği Pehlevice, Zazaca, Avesta dili en ilk kitabı olan bir dili tarihte, tarih sahnesinde silinmesini engel olmak için devleti de göreve çağırıyoruz. Bugün benim az önce programın yarısında konuştuğum Zazacayı 50-100 yıl sonra yok olan dil olarak tarihe geçerse gelecekte Türk insanı adına aydın insanları, aydın vicdan insanları utanacaklar. Yapmayın bunu. Yapmayın. Gelin birlikte buna engel olalım. Kürt siyasi hareketine aynı çağrı yapıyoruz. Bizi lehçe görmekten vazgeçin. Biz lehçe değiliz. Zorla güzellik olmaz. Nasıl ki Türk egemen devlet inkarcı yaklaşımı sizi zorla Türk yapamadıysa, siz de Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile birlikte bizi zorla ne Türk yapabilirsiniz, ne Kürt yapabilirsiniz. Biz ne Türküz, ne de Kürdüz. Biz Zaza, oğlu Zaza doğduk, Zaza oğlu Zazayız. Bizim bir dilimiz var, müstakildir, grameri müstakildir, konuşma tarzı müstakildir, şo bîyeyî müstakildir, herre werre değiliz biz. Git gel değiliz biz. Şo bîye. Biz bu çağrımı yaptıktan sonra bugünkü programı sonlandırıyorum. Programa yeni katılan arkadaşlar programın başından izleyebilir. Arzu ederlerse Hasan Özdemir sonradan gelmişti. Gayesettin Turgut xêr ame, sonradan gelmiş. Selahattin Yıldız daha yeni geldi görüyorum. Ahmet Pamukçu, yeni gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz. Sonra gelen arkadaşlar merak ediyorlarsa programı baştan izlesinler. Bize göre önemli mesajlar verdik. Önemli çağrılar da yaptık. Bir dahaki programa görüşmek üzere. Hafta içinde belki bir iki tane kadın şairimizle programlarımız olur. Zazaca olur sırf. Edebiyatçı kadın arkadaşlar ya da eğitimci kadın arkadaşlar var. Biz böyle hizmetlerimizi sürdürmeye devam ediyoruz bir tarafta. Böyle sosyal medya imkanlarını az kişiye de ulaşsak mutlaka bir gün milyonlara ulaşacağı inancıyla yapıyoruz bunları. Mutlaka ama mutlaka bir gün milyonlara ulaşacağımız inancıyla zaten mücadele ediyoruz. Gecemizi gündüzümüzü katıyoruz. Gidiyoruz, yomiyelen çalışıyoruz. Hem ailemizi geçindiriyoruz, hem Zaza duyarlılığını yarattık. Eğer ki özgür, demokratik, bağımsız Zaza siyasetini bilimsel yol yöntemleriyle kolektif bir şekilde organize edersek, inanıyorum ki geçmiş mücadele tecrübelerimden biliyorum ki Zaza halkı, Zaza yurtseverleri partimize, bizlere maddi imkanları akıttıracak. Zaza siyaseti o zaman daha güçlü bir şekilde Türkiye'de, Zazaistan'da ve komşu olduğumuz diğer halkların coğrafyasında müstakil Zaza kimliği, siyaseti, dili gelişecek. Hiç kimse buna engel olamaz. Bu inançla sizi selamlıyorum. Soy şima weş bo, şima holegi estî, holegi ma estî, ma estê. Bicî zon ma Zazakî, bicî şar ma Zazon, bicî welat ma, ma cewt bî gird Zazaiston. Hetonê yona ray bimon selametê.